親愛的朋友們，大家好。今天我們不講新課。 Bonan vesperon! Bonan vesperon! Mi estas Revo. Mi estas Sin. Mi ĝojas konatiĝi kun vi. Ankaŭ mi. Kiu li estas? Li estas Sui. Mi ĝojas konatiĝi kun vi. Ankaŭ mi. Kiu li estas? Li estas Usui. Kia estas la vetero hodiaŭ? Hodiaŭ estas varme. Kia tago estos morgaŭ? Morgaŭ pluvos. Kia estas la vetero hodiaŭ? 今天的天氣怎麼樣？ Hodiaŭ estas varme. 今天很熱。 Kia tago estos morgaŭ? 明天天氣怎麼樣？ Morgaŭ pluvos. 明天下雨。業精於勤，荒於嬉，多練才會有進步。我們下次新課再見。